bazolandela sisi noma ndio bazolandela awuna show ayingoleni esazibangileni but imali akakwenti uzongenela elele ngizana kodwa kaloku amateki hayi manje ngoma uzawufika kule Zibonele FM ifumaneka ku-19.2 naku-DSTV channel 841. Ayingena okay yo show lezansi kanthezi wow umphulaphula Zibonele FM Phimbo lwam. That was King Sergio ehamba no T-FAB mphulaphula aba bantu esinabo e-studio. Can you believe that? Bra sesethu engathi ingoma eyenziwe kwenye indawo man senjuba ayongoma unothi hayi ngabantu abasaqalayo because ke abakabikho pha but iyabonakala man iyavakala bangaba into yapi what uthe uking wena sesethu yena ebenalento ibimchisa ngaphakathi all the time eqonda bajonga ndisistand yazazi and then I have to let abantu bayazi lento ndiyaziyo bayive lento ndiyivayo ndiyayiva and I'm speechless ndedothuka nawo unvila ngokuba because guys inkulu into eniphetheyo now all I can say inkulu into enibani iboni nina hayi soze niphinde nithini bambeni guys niqhubekele phambili so like ibeat ifumene njani because ndifunde something that ibeat ibalekile he said that you understand it's all about lyrics but ndifunde something namhlanje ibeat ibalekile so ndifumene producer yethu okay mfana sisebenzana nayo selisikisiki nayo uyakhasa njengathi so sake sahlala sakadarisha ndamxelela uba I will need ibeat zakhe ixesha elininzi yeah because ngithanda ezi underground ibeats umuntu ongadumanga so sizophushana and ngengokuwena King Sergio wa mention lonto kanye siba iproblem ibeats because you'd find out ba say ingaba abantu baziwayo uzova ingoma emnandi emva koba le ngoma beyihit kube kamabali ba hey ibeat yasayeka abantu wazi wathathela ibeat so like I love how you guys doing it xa ne beat yeni nizayithatha from umuntu wenu osaqala nani lendlela khawukho sibalisele man basele mphulaphula Zibonele FM kwenze kantoni uphimbo lwam kwakutheni yo phimbo lwam okay I met umjita umfura zacashana out to him elisikisiki wanvisa ibeats zakhe then ndadibana no King Sergio sahlala phansi samamela le beat hey namane ndidropela lento ba ngumntu esithandayo kwisizulu ke mnake okay kuba njengomhlubi khona endidibanisa nabo abantu so I wanted ilande into ezawuthi the voice but ingathethi ngehlubo bayiqhele ngalo abantu then da research ndafumanisa uba linqabile eligama balifanele livele nje uphimbo okay lizaba nemibuzo yeah so apha ku showcase ba I have the voice I am the voice yes I can relate ebantwini abaninzi through i voice mina ngikwazi ukuthetha xa kuthiwa mandicacise but through art endinayo
ungandazi uthetha ngeart yakho ne oh wow wena xa ifika kuwe ke ngoku T-FAB le ngoma and umjide efika kuwe nento bajonga manje nansi beauty producer inikile and then I have le vision wayibona njani and then wangena njani kule ngoma hayi ndayingena kakuhle nami ndahamba ngalandlela ahamba ngayo cause apha isukela khona isukela pha eqaleni funeka ubambe uba isihloko sayo sithini na then ke ngolandele itempo yebeat and ke ngoxa ulandela itempo yebeat especially into xa uyifilayo uyenza uye uyenze ngongathi lento uyenze kancinci kanti uyenze kakhulu njengako because mina le ndivayo mina amshona umphulaphula Zibonele FM omameleyo le ayivayo into enkulu even if nina nicinge efana ba yinto encinci okay again ke ngoku wena T-FAB umhlawumbi ne you've been doing lento nitsho ba kwakudala uthekwa kukudala wena but then waqala 2019 ubhala izinto like urecorder and stuff omnye umuntu mhlawumbi okudala naye yenza lento and then nayo uyafuna uba se stage soba ade yabiya record and urecord umculo ovakalayo umculo ozothi udlalwa mhlawumbi ku station abantu bamamele bawunika indlebe angenza kanjani umphulaphula uqala uyaqala nayo uculo phaya ekhaya uyafuna ukuba amhlamba azibone ngenye imini kule ndawo nikuyo nani kamnike advice man okay iadvice ikanje yonke mosi iqala kancinci into ayiqali ibe pha phezulu uqala kancinci uzame dimo uphusa dimo uye uzame kubakho abantu abakuncumayo kubekho abantu abagxekayo abantu abagxekayo egqibeleni ngabe bakukhulisayo bakomelezayo and ke ngothathe isinyathelo lokuba uyayenza lento and uyayifila and uzixelele xa uyiphila iart ngaphakathi ide ikusuthumbise so ulele nolala uphuphana ngayo so ndizama ukuthi ebantwini abasafuna bangabantu abanjalo kukunyusa ikausi qhubele phambili and kubalekile xa umotivatewa ngomnye umuntu and ngabantu ndibana ngemotivate ezininzi ngabantu ufumaniseke usefa pha ukuright okulungileyo usefe pha into ezathi ikukhulise nawe nami ndathi kuze ndibe kule ndlela le level ndikuyi ndaqale nami ngozifuna uba ndingubani and lento ndiyifunayo ngaba ndifuna nyani na and lento ndiyayiphila lapha kimi egasini ndazixelela uba ndizawuyenza njengangoku ndisezawuyenza ndizama ukuthi nabo benze ngehlobo akho nto isokolisayo watsho kamnandi wena T-FAB umphulaphula Zibonele FM bangaba ufuna ukungena mhlawumbe benamazwi waphosayo pha ku Sergio no T-FAB iartist esiziphetheyo namhlanje ze hip hop ungayinxalenye yeshow wethu ku 0213612105 na ku 0213618962 kanti ubune social data sikuvaleli ngaphandle uyawusibamba ku 0765515915 iyaba ngu WhatsApp lo sikhona wethu kubuso wencwadi uyawuthi nje Zibonele FM 98.2 sisahleli ke mphulaphula sisithi unako ukwenza kwenzeke ingakumbi wena muntu omtsha waseMzantsi Afrika ngalo elixesha xa imizuzu yi26 emva kwentsimbi yesibini ininzi wethu into yenzekayo noxa nje usibambe sele ishow isiya ekupheleni kodwa ke kusekuninzi sikuphathele kona kuba nazi artists zethu zilapha ingoma yabo umphulaphula Zibonele FM lo iva isho kamnandi ngyonja pha eback satsho ke wethu sathi kwangaxeshanye uAgriculture Land Reform and Rural Development isebe la kwa agriculture lipha kwalanga wena esikolweni kwiholo laselanga high baze nezinto ezinhle ezininzi for umuntu omtsha opha ekhaya othi mna andinawo amathuba mna andinayo indlela yokwenza siyayazi apha Western Cape qhambu lapho Zibonele FM 63% unemployment youth rate ayinhlanga ke lonto leyo so ingase umuntu aphakame enze kwenzeke xa enokwazi ukwenza kwenzeke thina sizibonela FM singu 98.2 singunqa phambili wena Sergio ndiyayiva iphimbo lwam ne zikhona ezinye mhlawumbe ingoma ezikwafana nephimbo lwam esenizenzile but asikaphumi zona okay asikaphumi sikhona zininzi futhi ziseza qha ke ngonisani sazipanel beat kanje yes sebenza la inda funeka ube professional for ufike pha kwenzela ba ungaze kube kuleqwana nawe so into esenzayo siyazibhakisha most of the songs siphume seziyipheka uphuma kwazo siphume seziyipheka so lena nakwazi ukukhupha yodwa yona yes because yayizaba ku EP kamfora by that time so abeyidinga so yaphuma ngolohlobo yaphuma ngelahlobo okay as basewuchile ke wena ke wena Sergio wathi ba wena lento ikuwe uyayiphila right now ndiyaliva iphimbo lwam but definitely one thing for sure umphulaphula Zibonele FM yafuna ukuva usibetha nje wena nge-rhymes usinike nje into nayo and osho ngayo nje 1 2 khasine mphimbo kwe live ngoku akho beat okay it's
She was the one endandimthanda lona bhenge endandincanya without her bendiphambana. It's been time this is bang. Wandlala wanlahla ndatana ndatyhafa ndamyeka wadlala amadoda amadala neentshebe zemdaka. I gave her love asuke waphapha Mnceni queen yabubhanga. Yes sister. Not much. I heard you. So I'm not a freestyle person. Yima. Right there kuma freestyle but ukona umgowoti lethe phaya nuwayo. Yakugoweka kakhulu. Khona kwagobo mlibali. But ke ngoku into emnandi mos nge-artist xa ugowele ephepheni. Yeah. Xa ugowele ephepheni. Kha uxelele man omhlambi omnye umuntu oyathe ugowa through izinto ezininzi aphele gowa. Oyi-artist mhlawumbi yena kwakugowa kuphele kumgowisa ancame wena wenze njani because obviously nawe bezikhona obstacles endleleni yakho khange kuvele kube kuhle nje khange ube kuyibone le ndlela icaca so wenza njani uze ube kanti awuncami up until uzofumana ngoku naleyo into uzosishowcase namhlanje Zibonele FM. Itrikelisha ngothini yonke into yenzeka life yami ndiyibhale phansi inhle imbi then ke ngoku mhlawumbe emveni kweveki ndibhala then ndiyoyifunda then ndizibona apha abandiphazame phi funeka ndilungise phi because give up akukho kwalapha engqondweni yami mfitshane because ndathatha isigqibo nesivumelwano uba ndizayenza le nto and kufuneka ivelile le nto funeka ivelile ngam so ugowa the more ndigowa the more ndikhula apho ndibheliva khona as artist more kusenzeka izinto. So King uzibona mhlawumbi in 5 years time uphi nomculo wakho? 5 years time. Sendihleli ne-big artist. Yes wena. Funeka yenzeke loo nto within kasuka because success kwaliba sibe lapha ngoku. Great kaloku. Iyo kakhulu. I feel like idream yokuqala ba sistar seyifezekile. Oh wow. So ngonoma ziyi-3 4 obstacles phambi kwami. Awuphazami xa utshoyo cause ngoku umanyelwe kuzo zonke iprovinces zaseMzantsi Afrika. Sawuphinde sibuye ngoku ngokusetshenziswa isibonelo basima kanjani? Siyazinga ngeenkonzo zethu zokufundisa ukuqhuba kwesinomonde kwabo sibanceda ukuze bafumane iphepha-mvume zabo zokuqhuba. Ii-lessons zikaCode 8 zihamba ngolu hlobo: i-1 hour lesson i-200 rands, i-5 lessons i-950 rands, 10 lessons 1,950 rands, ukanti 25 lessons plus free car hire i-4,800 rands, i-car hire for testing i-700 rands. Ii-lessons zikaCode 10 zona zibe ngolu hlobo: i-1 hour lesson yi-220 rands, i-5 lessons yi-1,100 rands, i-10 lessons yi-2,100 rands, 25 lessons plus free truck hire yi-5,800 rands, i-truck hire for testing yi-900 rands, ukanti yona i-learner's license yi-200 rands. Uremarkable driving school ukhoneka eSpine Road and Mkhabeni Road kufuphi neBonjo Garage eKhayelitsha ngeenombolo ezithe vetshe qhagamshelana noBrashakes kule nombolo 082 554 3351 okanye ku-073 401 8969 maliziphinde ezinombolo ku-082 554 3351 okanye ku-073 501 8969. Remarkable Driving School.